Nyene Ubudagi niwe muri kumwe, kuko rero atacu nazoreka ngaha mwabona Ubudagi. Ubu rero nabazanye muri Cologne, ni igisagara kiri ngaha nyene mu Budagi, igisagara ciza cane gose. Ahantu ngenda batware, sinzi ko muhazi mu Burundi, ahantu bitwa ku giti c'urukundo. No ngaha mu Budagi harahari. Ahantu rero ngenda bajanye niho rero bahitwa ku, sinzi ko hano hitwa ku kiraro c'urukundo. Ku kiraro c'urukundo niho byose bibera. Niho ngenda batware, munkurikirane. Let's go. Ooh. Ubu rero hano maze kuhashika muri ca kiraro c'urukundo. Ikiraro ni kirya, kirya ni kiraro. So ico nshaka rero kubereka rero si ikindi, murabona aya Magufuri, aya Magufuri murayabona, aya Magufuri aya iyo muri mu rukundo iyo muri kumwe n'urukundo, iyo muri mu rukundo n'umukobwa, uca uzana igufuri, ukagura igufuri, mukaca muza mugashira ngaha aho usanga nabo bose ibi izi zose aya yose n'ama couple. Iyo mukundana n'umukobwa, uca uza ugashira ngaha igufuri, ukaca wugara, ntuzosubira guhebana. Urumva rero ni kwa kundi ko mu Burundi, hari igiti c'urukundo, no ngaha mu Budagi kirahari. Aya yose no Magufuri, aya yose baca bashirako n'izina ryabo. Nk'uyu ni Ami na Neri. Aya yose n'amagufuri, hariya hose n'amagufuri, hariya hose n'amagufuri, hariya hose. Ngo tubereke ingo. Aya yose n'amagufuri, aya yose n'amagufuri gushika hariya hariya urumva ahantu hakunda gutembera abantu benshi, bakaza iyo muri ya couple n'umukobwa, urashobora kugura igufuri, ukaza ukaca ushira ngaha, ukaca wugara aha, muzorinda mu ebana, muzokundana n'umukobwa gushika naho nimuzo muhebana. Nanje vuba cyane gose ujya mu kazana wanje, turaza gufunga igufuri ngaha. Turaza gufunga igufuri ngaha. Amagufuri menshi, aya yose n'ama couple, aya yose n'abantu bakundana. Kubera ko mu Burundi hari igiti c'urukundo, abantu baza kucifotorezako, niko no ngaha bimeze. Aha aba bose n'ama couple ahari ngaha, n'abantu bakundana. Aya yose n'amagufuri, aya yose n'amagufuri gushika hariya hose. So mwakoze kunkurikirana, naco ntazoreka ngaha mu Budagi. Mwakoze, imvura iciye igwa iciye inabihezagira. Oh, cool. Merci beaucoup.